Ԥсҭазаарас иҟоу ԥсадгьылуп ҳәа зыԥхьаӡоз апатриот ду, Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба диижьҭеи 80 шықәса аҵра иазкыз аилатәараҿы иара ихаҭареи Аԥсны аҭоурых аҿы ироль дуи ирзааҭгылеит. Ари амш аҵак ду амоуп зыԥсадгьыл сгәы азыбло изыҳәан. Уи аҭоурых пату ақәызҵо, уаҵәтәи аԥеиԥш иазхәыцуа зегь ҳзы. Аԥыза ду ихьӡ иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп иара инапхгарала Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы ҳажәлар иргаз аиааира ду. Ар амаҵура рацәак иазааигәамызт аҵарауаҩ, ижәлар ашәарҭара ианҭагыла, зеиӷьыҟам адҵаҟаҵаҩ иҟазшьақәа ааирԥшит. Аԥсуа жәлар ибзианы еилыркаауан уи ижәлари иԥсадгьыли рзы ихы дшамеигӡоз, игәра ргон, иажәа иацныҟәон. Аибашьраҿы ишдыру еиԥш, еснагь зегь маншәаланы ицомызт. Убас еиԥш имариамыз аамҭақәа рзгьы зегь раасҭа амч аман ажәлар рԥыза иахь ирымаз агәрагара. Уи иалнаршеит аԥсадгьыл ахақәиҭра аиааира ду азаагара. Владислав Григори-иԥа Арӡынба ҳазниҵаз амҩа цәхьаҵра ыҟам. Иажәа уасиаҭҵас ҳгәы иҭазаауеит, кашәара ақәымзааит аԥыза ду Владислав Арӡынба ихьӡ. 1992–93 шықәсқәа рзы аибашьра амца ашыра иалагылан Аԥсны ииз, иааӡаз реиԥш, хатәгәаԥхарала еибашьра иаазгьы, дара зегь ҳтәыла ахақәиҭреи ахьыԥшымреи рзы иқәԥон. Гәазыҳәарасгьы ирыман иԥшьоу аиааира аагара. Ҳтәылазы иуадаҩыз аамҭақәа рзы Владислав Арӡынба политик дук иаҳасабала дазықәԥон аԥсуаа рмилаҭтә интересқәа реиқәырхара. Под руководством Владислава Григорьевича была одержана невероятная победа, потому что мы по сравнению с Грузией представляли небольшую силу, но к нам пришли люди, которые помогали нам, и мы выдержали это. Теперь предстояло победу, одержанную, закрепить на демократическом фронте. Наше стремление к независимости, за которое бился день и ночь Владислав Григорьевич, она должна была получить свое завершение на дипломатическом фронте. Точно так же, как науке он отдавался в свое время, так и отдался политической борьбе. Это был настоящий лидер. Он оставил нам республику независимую и завещал ее беречь. Владислав Арӡынба Аԥсны раԥхьатәи хадас далхын 1994 шықәса рзы, 1999 шықәса рзы жәлар раԥхьагыла аҩынтәраан атәыла анапхгаҩы имаҵзура ааникылеит. В моей памяти он остался прежде всего теми своими качествами, которые его характеризовали. А это ум, воля и достоинство. И вот ум его, безусловно, унаследованный от родителей, унаследованный от народа, абхазского народа, он с детства, мы знаем, и в более зрелые годы демонстрировал свои способности, был высочайше образованным, интеллигентным человеком. Об этом я знаю, конечно, уже, когда я с ним встретился, познакомился, это было в 92 году. Аԥсуа драматә театр афоие аҿы еиҿкаан Владислав Арӡынба ифотоқәа рцәыргақәҵа. Уаҟа еидкылан еиуеиԥшым аамҭақәеи ахҭысқәеи раан иҟаҵаз аусумҭақәа. Дара Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьра афырхаҵара ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеии Сергеи Дбар ихьӡ зху Аџьынџьтәылатә еибашьра аҳәынҭқарратә музеии рҟынтә иааган. Убасгьы апрофессионалтә фотоҭыхҩы Сергеи Лидов иусумҭақәа. Зегьы иҿыцны иҟаҳҵеит, иҿыцны анасҳәо сара аӡәы иимбац ҳәа акәӡам. Ҳара ҳфонд аҿы иҟаз уаанӡа 10 шықәса ицәыраҳгоз акәымкәа, иҵегьы инацҵаны, ҳара ҳфотограф Владимир Попов ифонд аҟынтәи иалԥшааны 75 фотосахьа ҳархиеит. Арахь ишысҳәаз еиԥш иаагоуп 30. Ҳара ҳгәы иҭоуп инеиҵыхны афотоцәыргақәҵа ҟаҳҵарц маи 18 рзы. Аԥсны азинқәа рыхьчареи уи ахақәиҭра азақәԥареи уалԥшьас изыԥхьаӡоз, зыԥсҭазаара зегьы уи иақәызҵаз Владислав Арӡынба еиҵагылоу аҿар рзы ифырхаҵара наунагӡа ҿырԥшыганы иаанхоит. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.